Mae'r cwmni ar y Cwmni Bach y mis hwn yn rhywun sydd wedi wneud cryn dipyn o bob dim. Mae e'n newydd gael ei benodi fel thrysorydd newydd Undeb yr Annibynwyr Cymraeg, ond ar hyd i yrfa mae e wedi bod yn athro, yn brif athro ac yn ymgynghorydd mewn sawl sefyllfa wahanol. Mae e'n rhywun sydd yn amryddawn iawn, yn rhywun sydd yn mwynhau bod yng nghwmni pobl, ac yn rhywun sydd yn medru gwneud pethau da yn y byd. Croeso felly i'r Cwmni Bach. Wel, yn gwmni fi heddi mae Geraint Rees o Efail Isaf. Geraint yw thrysorydd newydd Undeb yr Annibynwyr. Ond, nid dyna pam i chi gyda ni fan hyn heddi. I ni eisiau gwybod chydig bach o'ch hanes chi, a mae yna lot i ddweud. Geraint Rees o Efail Isaf, fel wedes i, ond nid o Efail Isaf i chi'n dod yn wreiddiol, efe? Na, ges i ngenu'n Gorseinon, tra'n dad yn weinidog yng Nghyslwchwr, a wedyn symudon ni Gastellnydd pan o'n i'n 4 oed, a buon ni fan am ryw 2 blynedd, felly o'n i'n 7 y mwy na lai yn symud i ardal Pontypridd i Efail Isaf. Johnny come lately. Ond, a fe'n bentre lle oedd bobl yn gwybod taw newydd gyrraedd o'ch chi am 20 mlynedd. Ond wedi bod na mwy na lai ers hynny, gydag ambell i benod fach mewn man eraill. Ond mae'n hanner canrif a mwy o wreiddio mewn pentre. Mae rhaid bod rhywbeth da yn Efail Isaf te i wneud i chi aros. Mae'n le gwych, hynny yw. O ran diogelwch, lle i fagu plant, mynydd y garth tu ôl, mae'n gyfuniad o... Ni ddim ymhell o Gaerdydd, a eto gyd, mae'n bentre rhyw hanner cymoedd, hanner gwledig, sy'n braf iawn. Felly mae'n lle gret i fyw. Gydewch chi fi fynd â chi nôl i'r dechrau te. Yn fabi weinidog, meddech chi. Pwy yw'ch tad? Hi'n cael bod yn hollol Gymreig fan hyn? Right, Eirian Rees, o dad, gweinidog, Horeb Cyslwchwr, Seilog Gastellnydd, a wedyn mewn trefniadaeth od iawn wedi gofalu am Tabernacl Efail Isaf a datblygu eglwys gydweithredol i bob pwrpas dros y blynyddoedd fanna. Mae dad dal yn gwneud cyfraniad yn y lle, ond mae'n rhan o griw mawr o bobl sy'n gwneud cyfraniadau cyson. Ych chi'n un o nythed o blant? Ni'n 4 bachgen. Fi yw'r ail. Mae un brawd bach, dyn ni Heilyn, gafodd ni pan o'n i'n 12. Felly mae 3 o'n ni'n eitha agos i'n gilydd, a wedyn Heilyn. A ni gyd yn byw o fewn milltir i'n gilydd, y 4 o'n ni o hyd. Bod ni wedi bod i wahanol lefydd, ni wedi dod nôl i'r un lle. Alla i ddeall hwnna, achos wy'n un o 3, ac i ni gyd wedi dod nôl i Gyrfyrddin. Felly wy'n deall y peth yna o dynfa am gytre, a bod y teulu yn wneud hefyd. Siwt beth oedd eich magwraeth chi te, i ddechrau yng Ngorseinon? Oes dim fawr o gof dy fi o ardal Gorseinon a Cyslwchwr, ond mae'n atgofion dy fi o Gastellnydd. Wy'n cofio, oedd e'n gapel mawr urddasol gyda cynulleidfa ddigon parchus, Seilo Melyn Cryfan, capel di adeiladu yn ardal dosbarth gweithiol Castellnydd, ond wy'n credu oedd y genhedlaeth o ni'n nabod nifer o'n nhw wedi bod trwy embourgeoisement, fel fydden nhw'n gweud, sef y teithio nôl i ardal i magwraeth, rhai o'n nhw o 2 mwy llywyrchus yn y dre. O tymed bach o posh am beth i'r lle i fod yn berffaith onest. Wy'n cofio pechu, wy'n credu pechu tybyn i yn wraig fach. Pan o'n i'n eitha newydd na, oedd mam yn cerdded ni'r capel ar fore di Sul, a dyma'r fenyw ma'n stopo i weid, "Oh, you are the minister's new family then. And what's your name?" A wedes i, "I haven't got a name, I've got a number." A mam ar ôl yn gartre gweud, "Ti ffili gweud na wrth pobl, dyw bod yn sili ddim yn okay, all right?" Ond o'n i'n 4 oed, a fi wastad wedi cael number i fod yn honest. Mae brawd mawr dy fi sy'n number 1 a fi number 2. So, na ni, fel na mai. Ond oedd e'n gapel gyda
cynulleidfa oedd yn heneiddio, a dad yn wynidog yn ei egeiniau hwyr, a'i ymgyrch a mam, oedd i greu eglwys oedd yn gallu apelio yr ifanc. A dath e'n gapel lle oedd grwpiau ieuenctid llywyrchus iawn, grwpiau trafod, tîmau pildrod, oedd sawl tîm yng Nghyngrau'r ardal Castellnedd, Silo United. A sy'n oedd hwnna'n teimlo o ran yr Old Guard? Wel, o'n i'n blentyn, oedd yn mynd i ddilyn y tîm pildrod yr fod y Sadwn, a gweld nhw'n ymarfer ar ddydd Mercher a pethau lan ar y rec. Ond o'n i'n ymwybodol un o fe plentyn bach bod tymud o densiwn fan hyn o bosib rhwng rai aelodau ddim yn teimlo bod bobl ifanc yma tawn y gei lle nhw, capel ni yw hwn, y gei capel nhw a ni'n mynd take-over. Droiodd mam a dad y tŷ, y mans, mewn i le cyfarfod i'r bobl ifanc a pethau ar y degau. Felly oedd na doriad llwy rhwng y bobl ifanc yma a oedd yn dod, ac yn nhw'n niferus yn yw i fod fi'n credu, oedd 7, 8, 9 tîm pildrod bob di Sadwn. So, mae hwnna'n gweithio chi faint o foes oedd, heb sôn am faint o ferched oedd. Felly, oedd ei bron yn eglwys ar wahân. A fi'n credu greodd hwnna weledigaeth gyda mam a dad, ond oedd hi ddim yn weledigaeth oedd yn cael ei rannu yn llwyr gan yr eglwys. A synwn ni ddim. Bod e'n ffactor yn pam benderfynon nhw symud i ardal Pontypridd i fyw a dechrau bywyd newydd. A dad yn athro ysgol pryd ni. I chi'n un o 4 o fechgyn, ac i chi'n rhif, chi yw'r rhif 2. Ond mae yna rhaid bod yna wahaniaethau rhyngtho chi, fel bechgyn. Sio drai chi? Beth yw'r dynamic o ran y 4 yna chi? Mae'r 4 o'n ni'n dod mlaen o ddad yn gilydd, ni'n gweud i fel mai wrth yn gilydd. Mae'n bellu sbarc nawr y cynnyman, ond yn gyffredinol. Mae'n gyfeillgarwch a mae'n gyd ddibyniaeth iachus. Mae y 4 ohono ni wedi torri cwys wahanol i'n gilydd mewn bywyd. Mae Ioan y brawd mawr, gydawodd ysgol yn 11 i fynd yn fecanic a wedyn yn yr wrloriau. A oedd e'n diflannu am ryw 2-4 wythnos ar y tro yn gyrru lawr i ddwyrain Ewrop a i Twrci a Iraq a pethau am flynyddoedd. A wedyn byddai fe'n troi lan y stepen drws ffrant i weid fi gytre. A byddech chi'n ei weld falle am 2 ddiwrnod a wedyn byddai fe wedi mynd eto i Syria tro nesaf neu rhywbeth. Felly, cys ni flynyddoedd ohono fe wneud hwnna, wi bod yn athro ers dechrau gyrfa, a felly oedd yn llwybr i yn fwy yn rhywbeth fydde rhywun yn deall yn fwy. A wedyn mae Gwion di cael ymrywiaeth o brofiadau, a wedyn Heilyn y brawd bach, mae'n gyfalu am menter Cyrdydd dyddi yma, a wedi bod trwy gyfnodau yn trefnu steddfod ac yn athro ysgol yr 11 hefyd, a gwahanol bethau. A rydeg gwasanaeth addysg oedolion a chymunedol rhan y Geraint yn flynyddoedd. Felly yn ardal ni, mae fel se bobl yn nabod gwahanol rai ohono ni. Mae bobl yn cwrdd â fi a gweud, fi'n nabod y frawd mawr, a fi'n gwybod yn straight pa fath o fyd maen nhw'n debygol o fod yn ei lenwi. A mae rai eraill yn gweud, fi'n nabod Heilyn, a fi'n gwybod reit, fi'n gwybod beth yw'ch cyd-destun chi. Felly, ni'n llenwi bylchau gwahanol yn yr un gymdogaeth. Diddorol. A wedyn fel rhieni, mi o'n nhw'n hynod gefnogol i'r 4 ohonoch chi i wneud beth bynnag oedd i ddod, ynddo fe? Wel, achos fi'n credu oedd yn rwyddach i genhedlaeth dad. Oedd dad yn fab i lwr a mam yn ferch i lwr. A'r unig reol fi'n credu oedd yn yn ei tŷ nhw oedd ti'n mynd i weithio'n gwaith glo. Dechreuodd mam i gwaith yn weinyddwraig yn y system drafnidiaeth pyllau glo. Ond oedd dad oedd sef wedi mynd yn lawr, fi'n credu byddai fywyd wedi cael ei dorri'n fyr gan ei dad i hunan, nid gan y pwll glo. Bydde fe ddim wedi cyrraedd silicosis. Fi'n credu bydde fe yr ail ddwrnod o gwaith wedi ffindo ffrympan ar ei ben. Felly, ond dyna gyd, yr unig ddymuniad sy'n hwyrus i beth oedd mam a dad, oedd bod ni'n gwastraffu
yn bywydau, bod ni i fod i ymdrechu a wneud i bethau weithio. Felly, os oedd Ioan yn moyn bod yn fecanic, ffain, cer i wneud ydy, a na fe'n iawn. A mae hwnna wedi bod yn sail i ni gyd, dwi'n credu. Ni wedi cael y rhyddid hwnnw. A sa'i wedi teimlo unrhyw bwysau o ran rieni moyn statws na dim byd yw plant. Welon ni ddim hwnna'n rhan o'n mygwraeth ni o gwbl. Felly, yn yr ysgol, siwd berson oedd Geraint Rees? Mae ganddyn ni luniau i ddangos cyn bod ni'n mynd mlaen. Y llun cyntaf yw llun ohonoch chi yn blentyn ifanc. Pen felyn yn y siwmper mwyaf godidog, os gael ddweud. Y peth amlyca yw, nid y pen melyn, bod gwallt gyda fi yn y llun yna. O'n i'n... Wy'n edrych ar y llun ar y ffôn ymlaen i tra bod chi'n gofyn, a mae'n y dwll yn y gwallt ar yr ochr, a fi ath a siswr ni'n hunan fyna a wneud mes o'r gwallt. Yr y noson oedd cyniadaeth y cysegr yn cael ei recordio yn seilo Melin Crydan, a goffodd dad fyna fi'r barbwr yn gloi i drio roi rhyw siap ar beth oedd ar ymhen ni, achos o'n i wedi gwneud y twll yma yn y gwallt. Felly, gyda sisiwn, o'n i wedi cael yn y dosbarth, a Miss Llywelyn yr athrawes ffili deall fel o'n i wedi llwyddo i gael siswr ni dorri'n wallt yn unan. Roi drannau, hwnna ni, wari teg iddi. Gafodd i ddim o'r sac. Na, a fel arfer, mae sisyrnau stafell ddosbarth cynradd yn eitha... dim nôl yn y 60au. Mawr, ni'n siarad am oes y blaidd fan hyn, felly na, sision siarp. A dysga ddefnyddio fe'n iawn, dwi'n credu oedd yn gwyddo'r pryd ni. Wel, mi fedrach chi fod wedi arallgyfeirio i fod yn rhywun oedd yn trin gwallt, mae'n amlwg. Yn eich gyrfa. Oedd pob peth yn bosib, ond gyda'r math o ddwylo sydd dy fi, oedd unrhyw waith gyda nwylo mynd i fod yn amosib. Dwi'n gweld. Ie. Felly, heblaw am eich ymgais ar drin gwallt fanna, siwd un o chi yn yr ysgol? Clown, na gyd, lle i weid, oedd na thrawon yn rhyfeddu i weld bod fi wedi llwyddo i wneud unrhyw beth am mywyd. Rhai blynyddoedd yn ddiweddarach, achoses i dipyn o ddiflastod yn ysgol uwchradd i sawl aelod y staff wrth warau'n biti mewn dosbarthiadau. Y gyd o'n i moyn oedd cynulleidfa. Ond nid oherwydd diffyg gallu? Wel, nawr fel rhywun fi oedd yn athro wedyn am flynyddoedd, fi'n edrych nôl a sylweddoli taw siwr o fod, oedd capacity spar, dim ond i fi ganolbwyntio am 10 munud, oedd y wers yn ymhenni, felly oedd da fi 20 munud llawn i wneud niwed a creu hafoc wedyn yn gyffredinol, ond mewn gwersi gwyddoniaeth. O'n i'n glown fan'na, achos ni'n mynd deall a ni'n mwysau deall. Felly oedd rhi man warau'n bwyty a bod yn llwyddiannus fel clown wedyn. Ie. Felly, wrth ddod i ddiwedd... Lifio chi'n ysgol uwchradd? Yn ysgol Llanhari fi, o'n i'n ysgol gartholwg, ysgol gynradd gartholwg, wedyn Llanhari. Felly, dath rhyw bwynt trawsnewidiol pan o'n i'n 2 ar 15 oed. Pan sylweddolus i, o'n i ddim yn mynd i wneud arian fel clown, felly oedd eisiau gwneud rhywbeth arall am mywyd, felly buodd y thrawon yn help i arall gyfeirio yr enaid yma. Oedd na ryw athrawon gafodd ddylanwad yn y cyfnod? O'n bendant. Oedd llai enwi rai yn nhw yn i'w. Fi'n eisiau pechu eraill, ond oedd Eiros Jones Evans sydd wedi bod yn gweinidogeithi yn rai o'n eglwys i ni. Oedd Eiros yn ysbrydoliaeth o ran arddull dysgu, a dyhunodd fi i y potensial i fod yn athro a bod hawl bod yn unorthodox llwyr mwyn cael neges trwyddo i bobl ifanc. Ond oedd cwpl o bobl nath ddylanwad o fath arall. Iolo Lewis ath mlaen i ddarlithydd yn Brifysgol Aberystwyth yn hyfforddi athrawon. Oedd Iolo yn athro addysg grefyddol a un diwrnod gafodd ei air i ddweud drycha. Mae dy fywyd i'n mynd i fod yn llawer mwy bendithiol i ti a hapusach os wneud i wireddu dy potensial, fel bod ti'n mynd edrych nôl a meddwl pa mor ddear sy'n ni wedi wneud rhywbeth.
A fe awgrymodd bod fi'n ei cais am Rhydychen. A oedd hwnna'n dipyn o sioc i rhywun o ddim wir wedi ymdrechu lot yn ysgol. A wedyn Eilonwy Jenkins, Eilonwy Jones fel fi oedd hi, a nath gymaint o gyfraniad trwy Cwmni Street a pethau yng Nghaerdydd. Eisteddodd i fi lawr i weid, ti'n cael 8 mas o 10 am fod yn glown, ond sgori ti'n uwch am bethau eraill mewn bywyd, dim ond ti'n neud yr ymdrech. Y neges debyg i olo mewn ffordd, ond oedd hi'n enaid pwysig yn y stori, a cadwes i gysylltiad deilon o'i hyd at ddiwedd hi oes hi, buon ni'n ffrindiau fel oedolion achos i doeth uneb hi fel athrawes arna'n ysgol, yn siarad i fi fel bod dynol yn hytrach na fel y clown o'n i'n cyflwyno'n hunan. A beth am y bywyd ysbrydol wrth dyfu lan? Wel, ges i magu mewn capel, bydd dim cyfnod eriod wedi bod lle wi ddim yn nglwm ag eglwys. O'n i'n mynd i ysgol Hafr, ysgol Sul, oedd yn gynhadledd flynyddol yn Aberystwyth nôl yn y dyddiau ni. Ieian a Eunice Davies yn gyfalu am y siop am spel. Margaret Jones chwilog yn tynnu'r cyfan at ei gilydd. A wedyn nath mam a dad i fod yn rhyw fath o famgu, mam a tad y gynhadledd bob blwyddyn. A llon lle o bobl yn ei arddegau hwyr yno a'i geiniau cynnar. A un noswaith oedd boi'r enw John Jeffries, oedd yn ffrindi T.J. Davies, a ffrindi'n had yn hwyrach, yn siarad am ei brofiad o fod trwy byd cyffuriau, carchar, bywyd Annibyn iawn, a profiad o gael trwydigaeth nath safio fe o ddibyniaeth ar heroin. A wy'n cofio'r noswaith ni meddwl, wel, os rhaid i fi wneud mes o bethau, cyn bod fi'n wneud penderfyniad bod bywyd yn dilyn trad Iesu Grist yn wneud sens. A meddwl ys i'n, dim rhaid ti'n wneud trad moch gynta, lle ti'n jyst wneud penderfyniad heno ble ti'n moyn pethau fod. A wy'n cofio wneud ymrwymiad pryd ni, am hwnna wedi aros. Felly wastad wedi bod ynglwm a bywyd eglwysig, ond oedd yna benderfyniad gwbl fwriadus yn 17 ar y pryd. Felly fanna oedd e'n benderfyniad, nag just achos bod mam a dad ynglwm, mae'n rhywbeth dwysach. Ar yr un pryd, oedd y busnes ma o all ti'n neud yn well na bod yn glown yn digwydd? Bydden ni'n... Oedd, siwr o fod, oedd e gyd... Cyfan yn... O beth fi'n gweld nawr fel rhywun sydd wedi bod yn rhiant i bobl yr oedran ac yn athro am flynyddoedd i bobl yr oedran oedd e'n rhan o broses tyfu lan. A felly, oedd e'n benod newydd mewn bywyd yn dechrau fyna. Oedd, ti'n iawn. Felly'r benod newydd yn gorfforol oedd mynd i'r Rhydychen? Oedd hwnna'n dipyn o... Oedd hwnna'n dipyn o surprise, achos o'n i'n ffindes i'n hunan mewn cwmni o fath gwbl newydd. Oedd rhyw elfen o fynd nôl i'r groth i fod yn rhan o Gymdeithas Dafydd Gwilym, ffindo bobl o gefndiroedd tebyg iawn i fi, a wneud ffrindiau am oes o'r criw yna. Ond oedd hefyd bod yn rhan o gymuned ehangach fi deang o ffrind oedd wedi fagu neu Affrica a'i deulu wedi cael ei arestio a wedi gofio gadael y wlad yn y mudiad gwrth apartheid. Ffrind yn ystafell drws nesaf sy'n erbyn nawr yn rabi yn Jerusalem a rhyw bethau fel yna ni oedd agor y byd na. Ond hefyd gallu cael cipolwg ar y math o gymdeithas mae Boris Johnson a'i fath wedi dod yn amlwg i weddill y byd a hefyd y gwrthodiad absolute o'r gwerthoedd hynny a'i ffordd nhw. Ond y fraint sydd yn dod gyda'r math hynny o fagwraeth, lle maen nhw'n ystyried bod popeth yn eiddo iddyn nhw mewn ffordd? A wy'n cofio, wneud yn fach o acenion bobl, wy'n cofio, oedd un cymeryd yn coleg dyn ni yn dod o deulu llywyrchus ac adnabyddus, fydde'n dod mewn dros frecwast yr fore dydd Llun a dweud, wedi penderfynu mynd i sgio yn Awstria dros y penwythnos, pwy sy'n eisiau dod gyda fi? A oedd yna griw bach, fydde'n gweud, na i ddod gyda ti. Wel, erbyn diwedd y dydd, o'n nhw wedi bwcio i hedfan o Heathrow i Innsbruck neu'r le i fynd i sgio am benwythnos, a wedyn bore dydd Llun, it was a marvellous time. A oedd criw ohono ni o gefndiroedd llawer mwy
cyffredin wedi cael penwythnos ffantastig yn ei pethau eraill. Yeah. Wario rygbi neu beth bynnag. Yeah. Ond sylweddoli bod na fyd arall fanna. Trawn ni'n meddwl bod fi'n blentyn, dad yn athro ysgol, o'n i'n dosbarth canol, C1, C2, o'n i'n meddwl neu falle B ar ddwrnod da. A just sylweddoli, mae'n y fyd arall mas fanna. A wrth gwrs, na'r byd sy'n rhedeg Prydain fawr. Ie. A mae'r brifysgol Rhydychen yn un o'r llefydd rhyfeddol yna, lle mae'r hein yn dod ynghyd ac yn cyd-fyw am gyfnod beth bynnag. Yeah. A falle bod nhw'n cyffwrdd, ond yn aml iawn, dim ond gweld i gilydd ma nhw. Ie, a mae ambell un o gefndir mwy tebyg i'r un ddes i ohono fe. Maen nhw'n cael eu tanio gan yr ysfa i berthyn i'r grŵp arall. Tra bod rai yn mynd a cael yr ysfa i berthyn i'r grŵp o activists gwleidyddol. A hynny yw, mae'n gyfle i bobl bontio o un grŵp i'r llall, a mae rai bobl yn treulio i bywyd wedyn mewn cylch cwbl wahanol i'r cylch gawson nhw i magu ynddo fe. Ond mwy na lai, beth wedi wneud yw mynd nôl i'r cylch lle ges i'n magu, achos dyna lle wy'n hapusa. A beth o'ch chi astudio beth maen nhw'n galw'n PPE? Sydd â chynodiadau penodol o ran gwleidyddiaeth a o ran y sefydliad Saesnig. Ond yr hyn oedd o ddiddordeb i chi oedd pethau yn digwydd yn y gwledydd datblygol o ran economeg. Ie, wel, mae dewis, mae ystod eang o ddewisiadau i gael o fewn economeg, gwleidyddiaeth a athroniaeth i rywun astudio. A penderfynais i mae gwleidyddiaeth a economeg, o'n i'n moyn ffocysu arno fwyaf ar ôl y flwyddyn gynta. Ond, fel chi'n gweud, o'n i moyn neud economeg y byd datblygol, a ni eisiau astudio gwleidyddiaeth Africa. O'n i wedi cael y magu mewn cartre gwrth y pateid cadarn. Mam a dad yn, beth byddai'n gofod gweud, yn activists, ond nhw'n weithredol yn y maes hwnnw. Mam yn berson annwyl ond penderfynol, fi'n credu, yw'r beth byddai'n ni'n gweud, os ydych chi'n gweld anhegwch, oedd hi ar dan, a oedd De Affrica'n un peth. Felly oedd gweld mam yn protestio yn Tesco pan oedd rheolwr Tesco wedi addo ymhen blwyddyn fydde dim nwyddau o De Affrica ar werth yn y siop. A fydde'n cadw i gair yn mynd nôl a checo mewn blwyddyn a wedyn neud ffys bod nhw o hyd yn gwerthu nwyddau o De Affrica. A felly oedd ges i magu yn y cefndir hwnnw. A oedd Affrica hefyd, oedd dad wedi dod yn ffrindiau da gyda Africanwr o Ghana mewn cynhadledd genhadol yn Ngholeg y Drindod yng Nghyfyrddin. Ar ddiwedd y 70au oedd y ddoi nhw'n siarad yn y gynhadledd yma. Sam Atiemo, dethon nhw'n buddies. A oedd yr holl ddeialog ynglyn â gwleidyddiaeth Africa, dynamics Africa, o ddiddordeb. Felly, cwples i lan yn mynd a byw yn Kenya am flwyddyn yn gweithio yna cyn bod fi'n astudio'r modiwlau ar economeg a gwleidyddiaeth Africa. Felly, gymryd i flwyddyn mas o Rhydychen pryd ni. A mynd i weithio fel athro, dwi'n meddwl, am gyfnod? Ie. A mae yna lun ohonych chi? Ie, os... Yn farfog? Wel, ddim bosib siafod. O, dim tŵr twym i gael a dim trydan. Felly, wy'n edrych ar y llun nawr, barf... barf eitha teidi, dwi'n fod yn onest. A oedd yn gyfnod hapus iawn hefyd. Felly, oedd e'n fywyd cwbl wahanol. O'n i'n byw mewn tŷ rhyw 2 milltir o'r ysgol ac yn cerdded i'r ysgol yn y bore gyda athro arall a gyda criw o blant. A oedd yn aml yn mynd â'i geifr gyda nhw. Achos bydden nhw'n gadael yr afr i grwydro rownd y dre tra nhw'n ysgol. A wedyn cerdded gytre gyda'r geifr hefyd. Felly oedd e'n brofiad dyrchafol. A un lle o'n i wir yn gallu gwerthfawrogi y math o gyfoeth o'n i wedi cael y magu ynddo fe, gymaru a beth oedd yn yr ardal honno, lle oedd bywyd yn fregus, oedd rhyw blentyn yn yr ysgol yn colli aelod o'i teulu yn wythnosol. Hynny yw, a ddim yn siarad am colli bobl yn 'u 80au. Oedd brawd chwaer, modryb, mam, tad,
oedd mae'r ffin rhwng bywyd a marwolaeth mewn cymunedau fel yna yn un denau iawn. Felly oedd e'n brofiad dirdynol i'r rai ochrau a dyrchafol y rai eraill. Nath eich newid chi? Neu nath e jyst gadarnhau? Falle peth chi'n gwybod isiws? Wy'n credu nath e wneud un peth pwysig, sef cymrodd e ofn marwolaeth wrthau. Chi'n sylweddoli pa mor fregus yw bywyd a wedi gallu byw gyda hwnna. Mae'n effeithiau wedi bod i hwnna. Mae wedi bod yn handi iawn i raddau. Ond siŵr o fod cadarnhau pethau nath i fi. Ond hefyd, chi'n clywed yn bobl, mae'n ddiddorol, mae Jeff Williams yn sôn yn ei gyfweliad yn y gyfres yma gyda chi, am beth i bod yn grac. A weithiau, ni angen bod yn grac am bethau sy'n digwydd yn y byd, mae'n gwneud rhywbeth yn biti fe. A oedd sawl peth, oedd yn neud i fi dymlo'n grac, oedd gweld cyn lleied oedd y ffermwyr coffi yn cael ym coffi. Dim digon o arian i hyd yn oed i hala plant i'r ysgol. A ni'n gwybod faint oedd pris pot o goffi yn archfarchnad gytre. O nhw ddim yn gwybod. Na gyd o'n nhw'n gweithio oedd yw'r cwmnïau ddim yn gallu fforddio talu beth o'n nhw arfer talu. Wrth gwrs beth oedd yn digwydd yw. Pethau elfennol fel bydden nhw'n plannu 10 ar 20 o goed coffi er mwyn cael arian parod. Oedd y pris yn cael yn y flwyddyn gyntaf yn bris teidi. A wedyn oedd y cwmni coffi'n gweud allan ni'n fforddio yn yr agor, ni'n goffo torri fe. Nes yn diwedd, o'n nhw bron yn newynu achos yn lle tyfu bwyd, o'n nhw'n tyfu coffi, ond o'n nhw ddim yn cael digon o arian am y coffi i brynu bwyd a talu ffïoedd ysgol. A o'ch chi'n gwybod yn iawn bod y cwmni mawr fel Nescafe yn neud arian sylweddol i'w cyfranddalwyr. Felly, creodd o'n i'n grac am lot o bethau yn ymwneud â chyfiawnder. Anghyfiawndere global. A sylweddoli bod yr unigolion o ddim yn apelio atai yn Rhydychen, oedd y bobl oedd yn galw'r shots ar yr anghyfiawndere. Felly ar un ochr o'n i'n cydfyw gyda nhw, ond oedd eu corfforaethau nhw a'r genhedlaeth o'i blaen nhw, a'r genhedlaeth sydd yn ei nawr, yn hapus i weithredu yn gwbl ddiegwyddor yn erbyn y tlota. A maen nhw'n dal i wneud. A mae eisiau bod yn grac am eiti fe. Felly, falle cadarnhau rhagfarn, ond roddodd ei wybodaeth a chi destun i rhagfarnau. Ac yn sydyn mae pethau'n gwneud synwyr falle i chi. Dethwch chi nôl wedyn a gorffen eich gradd. Ar ôl bod yn Rhydychen, beth oedd y cam nesaf? Wel, o'n i wedi meddwl mae newyddiadurwr yn ei moyn bod. Yn rhannol, achos oedd e'n ffordd o falle bod yn activist, heb orfod bod yn activist. Ond is i drwy'r broses o ddewis o gan y BBC am newyddiadurwr a dan y fforddiant reit i'r wair mwyn y lai a penderfynu. O'n i moyn byw mewn cymuned yn sefydlog yn hytrach na bod a oriau enwadol a bosib teithio'n eang. A meddyles i na, pam na fi'n athro, ni wedi mwynhau bod yn athro yn Kenya. O'n i'n gallu gweld yn hunan fel athro. Mi'n cofio ffôn o Gwilym Owen jyst i ddweithio bod fi'n tynnu mas. A oedd pethau wedi mynd trwy broses ddewis eitha yn weddol bell erbyn hyn. A ffones i fe i weid bydden ni'n tynnu mas. Siwr rath hwnna lawr yn iawn? Wel, gyfynodd e beth o'n i'n bwriadu wneud, a pan wedes i wedi penderfynu mynd i hyfforddi fo'n athro. I ymateb heddwch i'w lwch oedd Mr Rees, gai awgrymu chi bod chi'n gweld psychiatrydd go dda yn gyntaf. Felly, oedd hwnna yn dweud rhyw neges wrthai ynglyn â beth o statws athro yn y gymdeithas. Ond war y teg ddo fe, dyn y siarad plaen fi oedd erioed a neu neges ei fi. Ond es i fo'n athro a wedi mwynhau gyrfa fel athro ers hynny. Ble ddechreuoch chi fel athro felly, a beth o'ch chi'n dysgu? I ni gael ddechrau fyna? Wel, os chi'n ei gradd mewn athroniaeth gwleidyddiaeth economeg, mae'r dewisiadau'n gyfyr. Felly, lwyddes i argyhoeddi a gallen ni fod yn athro economeg. A wedyn, does dim digon o swyddi economeg i gael mewn ysgolion, achos mae astudiaethau busnes wedi datblygu fel maes yn sylweddol. Felly, athro economeg a busnes fi esi. Felly,
dechreuais i'n ysgol Pencoed, a wedyn, symudais i rownd dipyn wedyn, beth sy'n llanharu am gyfnod, honna oedd fy hen ysgol i, a dythyn nhw ar y ffôn. O'n i'n bennaeth adran ym Mhencoed, wedyn bydde ti fel yn dod draw fan hyn i fod yn bennaeth adran, yr un cyflog, yr un popeth, wrth gwrs bydde ni nôl i addysg Gymraeg. Yeah. Ond sylweddolus i, dwi'n mynd nôl weithiau ddim y peth calla i wneud. Right. Yn wedig os chi wedi bod yn glown trwy'ch dyddiau ysgol. oedd gadael yn 19 oed gyda'r label clown, a wedi'n troi lan fel pennaeth adran yn bedair yr 20 oed. Oedd dim digon o gap wedi bod i ambell un i allu byw gyda hynny. So felly symudais i mlaen yn gloi o fyna. Is i Goleg Catholig Dewi Sant yng Nghaerdydd am 4 blynedd fyna, Coleg Chweched Dosbarth, a dysgu llawer fyna yn broffesiynol a'r lefel bersonol. Felly, oedd hwnna'n brofiad. Fi oedd yn gyfraniad i ddatblygiad bywyd. Gai awgrymu, a fi ewn ni mlaen i sôn am fwy am eich gyrfa chi, gai awgrymu bod y ffaith eich bod chi yn dweud eich bod chi wedi bod yn glown wedi gwneud chi'n athro arbennig o dda, achos bod chi'n gwybod. Siwr oedd cael y gorau mas o blant falle, oedd ddim cweit mor ifydd fydde falle a fydde rhywun yn dymuno mewn dosbarth o 30. Wy'n credu fyny dyw athro ddim yn gallu chwerthin gyda dosbarth. Mae'n amser i chi ffindo job arall. Achos mae yna blant a pobl ifanc gwirioneddol ddoniol mas na. A fel gan amla, mae yna un ym mhob dosbarth. A mae angen i gwerthfarogi doniolwch nhw a'i twptra nhw weithiau a noethineb nhw mwyn cael y gorau mas o'n nhw. A wy'n credu... wy'n siŵr fi oedd e'n help bod fi'n ddrwg yn ysgol. Achos fi'n cofio, pan o'n i'n brifathro gofod delio gyda ambell un, lle na gyd o'n i'n moyn wneud, oedd werthyn. Ond gwybod, dwi ddim yn briodol i fi werthyn nawr. Mae hwn yn... Mae beth ti wedi gweud wrth person X yn anerbyniol, ond doniol iawn, ond o'n i'n eisiau gweud nhw wrthyn nhw. A dwi ddim yn oce, felly ni'n mynd i orfod delio dwi. Mewn ffordd, nath ambell i athro ddelio dy fi yn yr union rhywun ffordd o weidrych o'n i'n gwybod oedd yn ddoniol, ond ti ffeili gweud beth ti newydd weid. A chi'n cyrraedd y person yn aml wrth weid hynny, yn atrych na jyst delio gyda'r gair, chi'n gwybod, felly oedd e'n bwysig. A nes i fwynhau bod yn athro, achos eto, mae lle athrawon fod yn berfformwyr. Os nag athro'n berfformiwr, beth yw neu hi. Wy'n siŵr bod ni'n cofio'n athrawon gorau i gyd fel actorion rwystredig o ryw fath. Gyda charisma, oedd yn gallu dal cynulleidfa. Yr holl beth yna. Ac i wad, amser chi'n meddwl bod os ewch i'r West End heno i weld rhywbeth ar sioelw ifan, mae pawb yn y gynulleidfa eisiau bod yna, maen nhw wedi talu i fod yna, maen nhw'n ewyllysio i'r sioe fod yn dda, a maen nhw'n hapus i sefyll lan o roi clap ar y diwedd. Dim un o'r un am wir am athro ysgol. Na, mal, dyn nhw eisiau bod o'ch blaen chi, dyn nhw'n wedi talu fod yna, bydden nhw'n dewis bod yna, a dyn nhw'n bendant ddim eisiau rhoi clap i chi ar diwedd. So chi'n goffa gweithio'n erbyn y llif fel athro, a chi'n goffa neud e'n 6 awr y dydd, a mae'n gallu bod yn job blinedig iawn. Chi'n rili gwerthu hwn i fi nawr. Ond fi'n gallu gweld bod yr angerdd yna yn ddech chi at hynny, felly... Achos os na gyw yna, mae'n well bod chi ddim yn neud hynny yw, ond mae'n cymryd rhyw bersonoliaeth arbennig i gadw fynd. Wrth gwrs, gallai rhywun droi rownd a gweud, wel, cadwes i ddim i fynd, hynny yw, yn 34, o'n i'n bennaeth ysgol Plas Mawr, a lle rhywun weid, wel, o ti 30 bant o stafell ddosbarth, ys ti'n ei rhywbeth arall, ond nid gymaint 30 bant o dde, jyst digwyddodd pethau, bobl yn awgrymu, falle, dylen ni fod yn rhoi shot ar hwn neu'r llall. Doedd ddim rhaid angerdd mawr i gael dyrchafiadau'n gloi, ond ddigwyddodd na gyd. A licen ni feddwl, gallen ni wedi troi'n llawt fod yn athro dosbarth yr unrhyw adeg trwy'r yrfa mewn ysgolion, ond yn sylweddoli faint o egni mae'n cymryd, a fi'n credu bod egni ieuenctid yn fantes fawr i athro, ac mae'n anodd
ar ôl rhyw oedran, mae cadw fynd yn anodd. Fi'n gwybod pan wnaethon ni siarad cyn bod ni'n neud y cyfweliad yma, wnaethoch chi sôn bod chi ddim wedi chwilio am ddim byd digwyddodd i chi yn eich bywyd, bod y peth yma wedi digwydd, a chi newydd sôn am hwnna gyda ysgol, dod yn bennaeth yn ysgol Plasmawr. Mae'n wir, mae rhywun yn rhywle wedi rhoi perswad i wedi drycha. Bydde ti'n fodlon ystyried hyn, a fel yna mae wedi digwydd. Mae bon drysorydd ar Annibynwyr yn cwmpo mewn i'r un categori gyda llaw. Oedd y gystadleuaeth ddim yn fawr gewn ni wedi fel yna. Newch y mwyaf ohono fe. Wy'n edrych mlaen, chymod, achos mae'n gyfnod, mae'r gwaith i gyd wedi gwneud mor drefnus gan ragflaenwyr. Mae'n bwysig, ni mewn i oes newydd drwy'r amser ar un o bryd. Felly, na fe, bydd heriau. Dyna natur bywyd yn dyfe, newid, state of flux, maen nhw'n dweud, yw bywyd. Gamon ni ffwrdd rhyw gymaint bach o'r yrfa, a newn ni sôn am fywyd teuluol. Wnaethoch chi gwrdd â Carolyn? Do, Caroline yw'r wraig, a mae'r Caroline a Carolyn yn bwysig. Ffili deall yn sgrifen ydw i. A mae Cymru Cymraeg yn aml yn ei galw'n Carolyn. A Dewch Bach, fi'n gwybod taw Caroline yw i. Gwrddon ni'n brifysgol. Obvious i'n gas iddi hefyd. Gwrddon ni, a ni'n meddwl y byd o'n i'n meddwl bod i'n ferch hyfryd, ond o'n i'n gwybod gall dim perthynas ddatblygu fan hyn, achos mae mywyd i mor, tra bod i moyn byd olwg eang, mae ngwreiddiau Cymraeg i mor ddwfwn, allai byth cerdded bant wrth rheina. A do'n i ddim wedi gweld role models o bobl o gefndiroedd di-Gymraeg yn llwyddo i wreiddio ei hunain yn yr iaith a'r diwylliant yn dda iawn. Oedd Phyllis Kinney yn celebrity dysgwr a wedi gwneud cyfraniad enfawr. Ond do'n nhw ddim yn niferus o ran ymhrofiad i fel plentyn a fel person ifanc. A wy'n cofio meddwl, mae'n bwysig bod dim byd yn datblygu gyda'r ferch yma nawr, achos Saesnes yw i gallu byth wir fod yn rhan o dy fywyd i, neu ydw i'n mynd i optio mewn i just tri am swyddi'n Llundain a byw bywyd Saes, wannabe Saes o ryw fath, fel fi'n mynd i wneud hyn. A gwrddon ni ar ddiwedd y flwyddyn gyntaf yn coleg, a ni wedi penderfynu, mae hwn yn, gewn ni roi stop nawr, dim byd i ddatblygu fan hyn. A wedyn, pan nes i nôl i coleg yn dechrau Hydref, pwy dath i roi knock ar y drws, ond Caroline, oedd wedi bod treulio'r haf yn Sbaen a wedi bod yn dysgu Cymraeg. Yw hunan, allan nhw teach yourself Welsh. A fyna meddwl, okay. Mae rhaid fi fod yn fath arbennig o berson drwg nawr achos y cwestiwn nesaf yn ymhenni yw, ydw i'n bod yn hiliol felly? A rhywbeth o'n i'n teimlo mor angerddol yn erbyn oedd hiliaeth. Awn ni yn gweithredu rhyw fath o hiliaeth. A meddwl sy'n dim unrhyw reswm os mae dyma'r person iawn i fi, bwrw ni mlaen ai. A mae Carolyn di byw i bywyd yn y Gymraeg, wedi cyfrannu yn sylweddol i fywyd Cymraeg yr ardal, a hynny yw, mae di wneud i bywyd yng Nghymru. Am fenyw a phenderfyniad, am fenyw ag asgwrn cefen a rhyddyn, gai ddweud? O'n i'n sylweddoli bod fi'n should good catch i fod yn onest, ond mae werth byd, a na fe, ni wedi bod yn gilydd ers o'n i'n 4 a 15 oed. A mae di gwreiddio yn llwyr ym Mhentre fel eisiau, mae'n fwy blaenllaw ac gweithgar dros y pentre nag ydw i yn yw, ac yn hyrwyddo dwyieithrwydd y pentre gyda bob gweithgaredd. Felly, na ni, mae'n natur yn bywyd ni. A hefyd, pan nes i hyfforddi fo'n athro ym Mryste, ath Carolyn i Aberystwyth i hyfforddi fo'n athrawes drwy gyfrwng Gymraeg. Mae pryn oedd i Chymraeg pan oedd hi'n cyrraedd, oedd hi just wedi bod yn dysgu. Twli mewn yr pen dwfwn yn cael ei hala i wneud i lleoliad cyntaf yn Ysgol Gynradd Tregaron, a just gorfod byw yn Gymraeg. Trochiad! Trochiad llwyr iddi fel athrawes. Ond o'n i wedi dechrau grŵp bobl ifanc yn y capel. Wel, ddim dechrau. Oedd Emlyn Davies mewn olyniaeth oedd athrawon Ysgol Sul wedi bod, a oedd Emlyn wedi gweld cenhedlaeth o bobl yn dod trwyddo yn Efail Isaf, yn 10, 11, 12 oed. A oedd eisiau cydio'n rhain. A nhw'n mynd i
potential iddyn nhw fod yn niferus. A wedyn pan es i i'r coleg ymryste i wneud hyfforddi athro, des i gatre bob penwythnos a dechreuon ni grŵp o'r enw teulu Twm ar y bryd, a i'r criw yma wrth iddyn nhw dyfu trwy'r ysgol uwchradd. A wedyn hangodd I ni gael bod yn straight, Twm, y gath yw Twm? Twm oedd y gath oedd yn... pan o'n i'n wyl am enw i'r grŵp, o'n i'n cwrdd â'n stafell ffrynt mam a dad. Reit. Wel, mae'r drws wedi bod ar agor yn hi eich rhieni, ers eriod, mae'n amlwg. Wastad wedi bod, i bob mathau o bobl amrywiol hefyd. Ond oedd Twm y gath yn cysgu ar y seti neu cysgu ar gol rhywun. A pan wedyn, rhaid, os o'n i'n moyn enw i'r grŵp yma, o'n nhw'n cytuno bod eisiau enw, a wedi si, beth yw'r enw, a wedodd un o'r boes yn credu, wedodd, beth am galw ni'n hynny yn teulu Twm, achos mae Twm yn dod bob wythnos. Nice. A teulu Twm fi oedd e. Wel, y Twmiau dyn nhw erbyn hyn, mae yna grŵp bach yn dal i gwrdd. Ond buodd cynhedlaeth gyda criw ohono ni'n gofalu amdano nhw dyfodd drwyddo, fod yn ddeuddeg i fod yn ddeunawod. Buodd 2 grŵp am gyfnod, rai lan i 40 a rai dros 40. A dros 60 o aelodau yr un adeg yn gwneud bob mathau o weithgareddau, ond trio datblygu nhw i feddwl dros nhw eu hunain, i fod yn activists hefyd, ond nhw'n creu ni ymgyrchoedd hawliau dynol, gwrthlodi, pob mathau o bethau. Fi'n cofio, ni'n gweld yn ddiweddar Clwyd wedi gadael ni. Buon nhw dangosys i'r ffilm The Killing Fields un noson i'r criw hyn am Cambodia a Pol Pot yn llofruddio miliynau o bobl i hunain. A oedd y peth yn dal yn fyw yn y cof a mes ofnadw na. A Clwyd ar y pryd oedd hi'n gweithio, hi oedd aelod y blaid lafur dros ddatblygiad rhyngwladol. A dath hi wneud sesiwn a wnaethon nhw eisiau gwneud cyfarfod cyhoeddus a dath llawn capel ar nos Sul i weld beth oedd yn digwydd yn Cambodia, beth oedd angen i Llywodraeth ni wneud mewn ymateb, achos nôl yn yddiau Llywodraeth Thatcher, diwedd Thatcher oedd hyn. A oedd hi ddim yn balo wneud unrhyw safiad yn erbyn Chile a Pinochet. Oedd hi'n oeredd iawn am sefyll lan erbyn angyfiawnder global. Fel fi oedd hi yn galw Nelson Mandela yn terrorist yn gyhoeddus a cefnogi yn anuniongyrchol y system apartheid. Felly oedd creu ni grŵp oedd yn weithgar iawn. Mae'n hyfryd i weld nhw, nifer yn nhw yn dal i fyw yn yr ardal a rhai yn nhw'n glwm a bywyd y capel o hyd. Ond joio ni hwnna, dath Caroline mewn ar y fenter yna gyda fi wedyn. Mae Cristnogaeth yn beth gwleidyddol i chi? Ydy, sa'n credu allai fod yn unrhyw beth, ond hynny yw, pan mae rhywun yn ystyried i sylfaenydd y ffydd gael ei ddienyddio am sefyll lan yn erbyn yr ymerodraeth Rhufeinig ac yn erbyn yr sefydliad crefyddol. Sut allai rhywun eistedd nôl heb feddwl bod e ddim yn sefydliadol ac yn wleidyddol. Mae'n Cristnogaeth wedi sbaddu yw un sydd wedi penderfynu bod na ddim rôl i ymwneud â herio sefydliadau o ba bynnag fath, os ydyn nhw'n lledu angyfiawnder. Allai ddim meddwl amdano fe mewn termau. Wrth gwrs, fel Cymro Cymraeg, dwi'n ddim wedi bod yn broblem i fi. Hynny yw cael magu gyda Dafydd Iwan yn canu ar y dydd yn y nos, wedi dod mas o carchar or rhywbeth fel hyn, rhaglen y dydd, ni'n meddwl am sy'n gweud, nôl yn y 60au hwyr. Oedd e'n normal, fel teulu, oedd ffrindiau gyda ni oedd yn treulio amser yng Ngharchar, a mam a dad yn mynd i brotestiadau gwrth apartheid. Oedd hi'n ddiddorol iawn priodi mewn i deulu ceidwadol Anglicanedd Saesnig, lle oedd y syniad bod gyda ni ffrindiau oedd yn torri'r gyfraith ac o hyd yn arddel y ffydd Gristnogol. Just yn estron llwyr iddyn nhw, achos mae cadw at y gyfraith y wlad yn rhan anatod o fod yn Gristion ac yn sacrosanct i Anglican Saesnig. Hynny yw, oedd e just yn amhosib, felly o'n i'n gofio cadw'n dawel am bwyty o ffrind yn y mas o carchar di Sul nesaf, neu di Sadwrn nesaf, oedd e just no-go llwyr. A mae hwnna wedi bod yn ddiddorol, so mae'r ddau diwylliant magwraeth Caroline a diwylliant fy magwraeth hi
wedi bod yn wahanol ar faterion, reit, gymaint o faterion. Felly. A fe fagwch chi deulu 3 o blant? 3 ohonyn nhw. Maen nhw'n gymeriadau gwbl wahanol i'w gilydd. Maen nhw'n gwybod bod ni ddim eisiau 2 o unrhyw un ohonyn nhw. O'n i wedi gwerthfawrogi'n fawr yr un o bob un. A ni mewn cyswllt, cyson iawn gyda'r 3 bod mae un yn byw yn Mexico erbyn hyn. Newydd dreulio 2 blynedd yn Tanzania wedi cymryd i swydd nesaf yn Mexico Gweno yw'r un ifanca. Hi yw trafeilwr y teulu. Buodd ffion ni yn byw yn China am gyfnod pan oedd hi'n ar ddechrau gyrfa, ond wedi dod nôl i Gaerdydd erbyn hyn. A mae Dewi yn byw yn lleol. So'n credu bod gan Dewi fap o unrhyw beth tu hwnt i Bontypridd. Mae bearings ei gyd yn lleol. Ac mae hwnna'n iawn yn dweud? 3 o'n wahanol. Felly, oedd e'n eitha diddorol. O'n i'n wedi clywed rai o'r cyfweliadau chi'n gwneud y barod a gofyn siwr rhiant fi o chi'n rhywbeth fel un i rhywun. So, gofynnes i ffion ni. Ddo wedi si, siwr dad bydde ti'n gweud fi wedi bod. Wedi hands-on iawn bydde. Sy'r gwrthwyneb o beth o'n i'n meddwl. A wedyn sylweddoli, oedd pob peth oedd hi'n enwi oedd yn hands-on ar y penwythnosau. Felly, hands-on di Sadwrn a di Sul, fi, sy'n credu o'n nhw'n aml yn gwely erbyn fydd nhw'n gartre'r gwaith fel arall. Felly, mae'r 3 o'n nhw wedi cael eu magu yn sŵn y capel, Clwb Rygbi Pontypridd pan o'n nhw'n blant yn mynd o Sadwrn i Sadwrn, gemau gartre a ffwrdd o gartre, lawr i'r nol a'r stradau a Abertileri a Cross Keys a ble bynnag o'n nhw'n ware. Gysyn nhw ffagwraeth amrywiol iawn dyn ni, fi'n credu. Ond o'ch chi'n gweud am yr hands-on ar y penwythnos, fi'n gwybod pan fi o'n i'n siarad, wedwch chi, o'ch chi'n dechrau'n 5 o bore ar fore Sadwrn, mwyn sicrhau bod chi'n na i roi brecwast iddyn nhw, a chi oedd Mr Penwythnos mewn ffordd? Wel, oedd Caroline i raddau wedi aberthu gyrfa yn y dyddiau cynnar ni. O'n wedi siarad amdano fe i fi fwrw mlaen y pethau a wedyn ath hi ar go-slow go iawn wedyn am bron i 10 tra oedd y plant yn dod trwyddo. Ond o'n i fel prifathro, oedd wastad gwaith i wneud. Does dim terfyn i'r gwaith, ond chi'n goffa wneud digon i gadw chi'n mas o carchar. A o'n i'n gwybod, o'n i ffili wneud wrth yn y rŵtín bod yn y swyddfa yn yr awdi 7 yn bore a gadael yn yr awdi 6 yn nos. Oedd oedd mwy i wneud. Y bore di Sadwrn, o'n i'n codi beth i hanner awdi 5 yn ddigon naturiol, ddim eisiau larwm, wy'n dal yn codi hanner awdi 5. A di Sadwrn a di Sul ac yn ymal wedyn, neu rhyw 2-4 awr o waith pryd ni. Felly erbyn oedd y plant yn codi, doedd dim gwaith. O'n nhw'n sylweddoli bod fi wedi bod yn gweithio hyd yn oed. Dyna beth oedd y nod, oedd bod nhw byth yn meddwl bod fi'n rhy fysi iddyn nhw. A wnoch chi'n 100% wedyn? A wedyn di Sadwrn a di Sul, o'n i ar gael wedyn. A o'n i'n rhedeg, oedd teulu Twm dyn ni yr nos Sul, a oedd y gweithgaredd arall ar ryw noson yn yr wythnos. Felly o'n nhw weithio'n rhan o hwnna, a weithiau o'n nhw ddim yn rhan o hwnna, achos mynd gyda'r criw hena i ryle o'n i'n neud. Ond gysyn nhw lot o drips ar gefen bod ni'n rhedeg y clwb ma i bobl oedran uwchradd. Chi'n sôn efo sydd dim pall ar eich egni chi. Un o'r pethau wedi mwynhau o pan o'ch chi'n sôn am bod chi'n dod i wneud, bod ni wedi trefnu bod chi'n dod yma, bod chi wedi gweud wrth eich plant, a bod nhw wedi gweud pan bod nhw eisiau dyholi ti yw'r person mwyaf boring ni'n nabod. Wedi cael y label yna wrth y plant eriod. Un o'n nhw wedi briffo cydweithraig i fi i fod yn ofalus i beth i gweithio gyda fi achos bod fi mor boring wrth deithio. Bod pob peth yn ddarlith hanes lleol yn rylen i gilydd. Ond na fe, mae plant yn rhydd i barn, ond fi'n credu'n dawel bach, maen nhw'n gwybod y joc yma. Ond hefyd, o'ch chi dweud, mae nhw nawr yn dechrau gwneud yr un math o beth o'ch chi'n neud. Felly mae'r cyfan yn dod nôl mewn cylch. Yn y diwedd, chi'n troi mewn, wel, fel mae rhywun yn mynd i edrych fel i ci yn diwedd, os oes plant ych chi, maen nhw'n dechrau mynd i edrych fel chi, neu swno fel chi. Dyna ni. Mi gawsoch chi'ch penodi fel pennaeth ysgol newydd Sbon Danlli yn ystod y 90au.
Dwedwch wrthau ynglyn â hwnna, i ni gael mynd nôl at y cyfnod gwaith. Right. Oedd Caerdydd wedi bod trwy ehangiad addysg Gymraeg. Yeah. Dechreuodd pethau gyda ysgol Bryn Taf fel ysgol gynradd, a doedd dim hawl dych chi fynd i Bryn Taf, ond i bai bod y ddau rhiant yn siarad Cymraeg. Gosh. Dyna ddechreuad ysgol Bryn Taf. A o'n i'n nabod rhywun oedd wedi cael ei gwrthod achos dim ond un o'i rieni oedd yn siarad Cymraeg. Wrth gwrs, oedd hynny nôl yn y 60au. Oedd pethau wedi symud mlaen, oedd ehangiad cynradd wedi bod, oedd plant o gefndiroedd mwy amrywiol nawr yn rhan o addysg Gymraeg, a oedd glantaf ar fi'n byrstio. Felly oedd angen agor ysgol newydd, a oedd honna mynd i fod yn gorllewin y ddinas. Ar safle, oedd yn cael ei ddefnyddio'n barod gan glantaf i drio osgoi y lle rhag byrstio. Yr ysgol isa. Ar ysgol isa, ie. Dath hi'n amlwg dros gyfnod o amser byddai'r ddwy ysgol yn datblygu dalgylchoedd tra gwahanol. A oedd ystadegau'n dangos. Byddai Plas Mawr yn debygol o fod a treian o'i phlant yn dod o ardal Trelai a Ceire. Rhyw dreian yn dod o ardal Grangetown a Gwaelod Treganna a Riverside. A rhyw dreian yn dod o Pontcana, Creigiau, Penterch. A felly, unrhyw un sy'n nabod Gaerdydd, mae'n ddinas fel dinasoedd yn gyffredinol sydd â'ch cod post yn gallu gweud yn weddol gloi wrth rhywun beth yw'ch cyfoeth chi. A chi'n gallu symud 2 stryd a mynd o 2 crand Victoriana 5 stafell wely gyda gerddi sylweddol i strydoedd lle mae'n dlodi a angyfiawderau cymdeithasol gweladwy. Felly, tarodd e fi'n syth, mae hangen i Blas Mawr fod yn ysgol sydd o'r diwrnod cyntaf yn targedu cynhwysiant. Achos, os gewch chi ysgol lle mae treian y plant yn teimlo bod nhw ddim yn perthyn, a taw ysgol sy'n cael ei rhedeg i rhywun arall yw i, fe chi'n colli nhw, chi'n colli i wyllus da nhw. Os nag nhw'n perchnogi ysgol, chwalith yr ysgol. A dath un iddo o'r llywodraethwyr i ofyn os byddai diddordeb dy fi fynd yn bennaeth ar yr ysgol newydd. A mae'n amlwg beth oedd gyda nhw mewn golwg, fi'n credu oedd yr ysfa am gynhwysoldeb oedd yn rhan o reddf naturiol. Felly, nes i gais a cael y swydd a teimlo'n ffodus iawn i fod wedi chael i. Ond oedd y gwaith yn dechrau'n syth i weid, siwr ni'n ei siŵr bod pawb berchen yr ysgol yma. A wy'n cofio llunio strwythur staffio. Ac ar dop y strwythur staffio, pennaeth dirprwy 2 bennaeth cynhwysiant. Un pennaeth cynhwysiant cymdeithasol. I wneud yn siŵr bod plant o bob hil a bob dosbarth cymdeithasol, bechgyn a merched, a unrhyw hunaniaeth arall yn teimlo bod nhw'n gallu perthyn a bod nhw'n cael lle blaenllaw. A'r pennaeth cynorthwyol arall yn gyfrifol am wneud yn siŵr bod anghenyn arbennig yn cael ei diwallu gan staff cyfan. A wy'n cofio neuodd y sir yn gofyn beth ar y ddeiar yw hwn. Oedd cynhwysiant ond yn golygu anghenyn arbennig yn iaith y 90au. Doedd dim dealltwriaeth o'r cynhwysiant arall na. Ond o'n i'n teimlo, fyddai dim ysgol dynnu o fewn 3-4 blynedd, ond i bai bod ni'n rhoi ffocws dda. A fel yna fi oedd hi. A dath 2 berson arbennig iawn i'r roles ni, siriol, oedd yn ferch i Cynwyl Williams, oedd yn weinidog yn y Capel Crwys, oedd yn gyfrifol am y cynhwysiant cymdeithasol, a mae'n Rees, ath mlaen i fod yn, mae'r ddwy o'n nhw, gos nhw wobre teilwng iawn am y gwaith wnaethon nhw yn y meysydd hynny, ond wnaethon nhw wahaniaeth. Gobeithio bod bobl yn lle edrych nôl a dweud nath yr ysgol gwrddau amcanion o gael gobeithio yn agos at bawb i deimlo mae ysgol nhw oedd tan nhw oedd berchen y lle. A pethau bach o'n i'n edrych yno fel ysgol heb graffiti yn arwydd o rhywbeth pwysig. Os ewch chi byth i ysgol am y graffiti dros walio'r tai bach, chi'n gwybod mae'r plant yma ddim yn teimlo mae nhw sy'n bia'r lle yma. As nag y plant bia'r ysgol, neu pwy sy'n berchen ysgol, nid ysgol i'r prifathro i'w ysgol. A pethau bach fel yna, dim difrod, dim niwed, dim goffa gwario arian ar fandaliaeth,
gan eich disgyblion eich hunain, a ddyn nhw'n gyd yn bethau o'n i'n gweld yn nodweddion pwysig o ysgol. Of gwrs, na gyd oedd y cyhoedd yn gweld yn y Western Mail, oedd beth oedd y canlyniadau aroliadau. Ond drwy'r flwyddyn, y pethau bach na, oedd yn gweithio chi, ni'n oreit, ni'n oce. A oedd y canlyniadau yn dilyn. Felly, o'n i'n freintiedig iawn i gael criw o staff bendigedig a llywodraethwyr arbennig hefyd. A brynodd rieni mewn i'r freuddwyd yma mae'n ysgol i mhlant i a i blant gwahanol hefyd. Or else. A llwyfan cyfartal o ran... Na beth oedd y nod. Na beth oedd yn llwyr. A wrth gwrs mae addysg Gymraeg yng Nghaerdydd, gydawes i yn 2007, nes i y ddegawd gynta. Ond mae addysg Gymraeg yng Nghaerdydd erbyn hyn wedi lledu ar draws y boblogaeth, draws pob hil a chefndir a chrefydd. Oedd y newid yn barod yno yn ôl yn yddiau plas mawr pryd ni. Ac oedd hwnna'n bwysig yn doedd, o ran, o'ch chi'n gweud pob hil, pob crefydd, oedd bod y llwyfan yn llwyfan lled niwtral mewn ffordd. Oedd, o ran y Gymraeg oedd y cyfrwng. Oedd bobl wedi dewis doi beth, ond wedi dewis addysg i'w plant a'r addysg hwnnw mewn ysgol Gymraeg. Oedd rhaid parchu bod nhw ddim o reidrwydd wedi dewis taw addysg yn y traddodiad angydffurfiol Cymraeg, oedd e? Na unrhyw beth arall. Bydden ni'n gweud bod yr traddodiad angydffurfiol Cymraeg yn agor y drws i'r rhyddfrydiaeth eangfrydig hwnnw. Ond ddim wastad, ond mae'n gyffredinol yn wir. Beth, oedd e'n eitha diddorol cael llythyr cwyn wrth rhiant, achos oedd i gweinidog nhw wedi cael gofyn iddo mewn i wneud gwasanaethau. A o'n i'n gwybod mae pregaeth dwym danllyd fydde anglyn a os nag chi'n dewis Iesu Grist, chi'n gwybod chi'n dewis y ffordd i ddistryw ac uffer. A ni'n mynd barod i hynny ddigwydd. Nid na'r math o grisnogaeth o'n i'n i arddel, ond nid na beth oedd gan y llywodraethwyr. Ond ar yr un pryd, y funud chi'n agor y drws i gyfraniad o unrhyw grŵp neu sect. Mae'r cwestiwn ynglyn â pam nag unrhyw grŵp neu sect arall yn cael dod mewn felly. A fi'n gwybod bod hwnna'n anodd, a mae yna eglwysi lle mae aelodau'r eglwysi mewn i gwasanaethau mewn ysgolion bob wythnos a bethau. Ond tasau rai sectau llai cynhwysol neu mwy ffundamentaledd yn penderfynu gofyn, sy'n cost chi sefyll arno. Os chi'n gweud ie wrth un lot, chi'n gweud ie wrth y lot i gyd. Neu chi'n dechrau ysgrifennu reolau crefyddol i'ch ysgol eich hunan. A dyw hynny ddim yn dderbyniol chwaith i ysgol sydd ddim yn rhan o unrhyw draddodiad yn i'w ysgol y wlad, oedd nid ysgol enwadol. Felly, ar y llaw arall, pan gawson ni benod drist iawn yn yr ysgol, collon ni ddisgybl. A mi'n cofio, pan ddechreuais i fel pennaeth, oedd penaethiad eraill y ddinas yn meddwl bod fi braidd yn ifanc, gawn ni wedi fel yna. Wedi gyrru'n anni 50 hwyr. Canol eich 30au? O ie, o'n i'n beth 33 neu 34. A wy'n cofio oedd un pennaeth yn galw fi The Boy. O'n i'n mynd i gyfarfodydd. Yn gweud, the boys arrived, we can start. A rhywbeth fel yna, tynnu cwrs. Ond dyma un pennaeth, Angus Dunphy, oedd yn pennaeth Fitzallen. Oedd e'n cael parchu Angus. A wedi si dros gynorth fe'n dod. Go then, I'm starting out in this job, what's the advice? A wedodd e yn gwbl blaen wrthai i baratoi ar gyfer cydweithiwr neu ddisgybl yn marw. Gosh, ie. Wedodd e paratod ei hunan, felly pan ddigwyddith ti'n gwybod beth ti'n mynd i ddweud, beth ti'n mynd i wneud, a beth yw'r drefen ti'n mynd i roi yn ei lle. Achos pan ddaw fyddi ddim yn gwybod yn dod. A fi'n cofio dod, o'n i wedi mynd i Amsterdam gyda taith ar hanes Iddewiaeth Ewrop gyda blwyddyn 9. Oedd blwyddyn 9 bron i gyd yn mynd i Amsterdam yn neud Anne Frank, mynd i'r synagog Bortiwgiaidd a tyma bach o ddwlu a ware, ond lot o stwff i edrych ar beth ddigwyddodd yr Iddewon yn Ewrop. A disgreddes i gytre, a fewn 2 funud canodd y ffôn rhywun yn gweithio i fi un o'n disgyblion hynna ni di marw wrth yr orsaf bws. A geiriau Angus, o'n i mor falch bod wedi codi'r mater dy fi rhyw 2 flynedd ynghynt, achos mewn i overdrive yn syth. Beth ni'n mynd i wneud? A war i teg,
nath cwpl o weinidogion capeli yng Nghaerdydd gamu mewn yn cynnig gwasanaeth cwnsela mewn stafelloedd yn yr ysgol. Oedd i angen a buon nhw'n ddoeth ac yn gefnogol iawn a gwerthfawrogi hynny ar y pryd. Ond o'n i di diolch i gyngor Angus Dunphy. O'n i'n barod wedi gweithio mas at pwy o'n i'n troi, beth o'n i'n rhoi yn ei le. Erbyn hyn, mae'r gwasanaeth seicolegol pob awdurdod lleol yn gwybod bod nhw fod ar gael i wneud hwnna nôl bryd ni. Oedd dim unrhyw beth fel yna yn ei le, felly y gweinidogion nath. Felly o'n i'n ddiolchgar iawn iddyn nhw hefyd. I ni'n rhedeg mas o amser, dwi'n meddwl. 10 mlynedd wedoch chi, fyddech chi'n neud, a 10 mlynedd wnaethoch chi, ac mi symudwch chi mlaen o fanna. I lefioch chi wedyn? Beth oedd yr... Wel, gofynodd Cyngor Gaerdydd i fi gamu mewn i fod yn ddirprwyr i y cyfarwydd yr addysg ar y pryd. Oedd pethau wedi mynd o'i le, oedd y sir wedi datgan pa ysgolion nhw'n mynd i gau ym mha flwyddyn am y 10 nesaf, a wedi creu twrw gwirioneddol. Felly buodd etholiad a collodd y blaid lafur reolaeth ar y cyngor, ath y cyfarwydd yr addysg o'i swydd, a oedd pethau'n aniben iawn a diffyg hyder rhwng yr ysgolion a'r sir. Doedd cais i 2 ohono ni, 2 bennaeth, un cynradd, un uwchradd i fynd i weithio fel uwchswyddogion. A es i mewn fanna a buodd cyfnod wedyn o newid fanna, a lwyddo ni gyda arweiniad arbennig gan bachan o'r enw Chris Jones, oedd yn brif swyddog addysg, datblygon i addysg Gymraeg yn sylweddol, cynllunio'r drydydd ysgol uwchradd, y goron i beder ysgol gynradd newydd sbon ar yr un diwrnod, yn 1 mis Medi, oedd hwnna'n ryfeddol. A oedd ysgol Treganna o fod ymgyrch dyn nhw bod yn cael ei cramo mewn fel sardines. Ymgyrch y sardines i gael ysgol newydd sbon gyda lle i dros 700 o ddisgyblion. Oedd hynny yw, eithon ni drwy broses o newid aruthrol. A mae rhaid fi wedi, se rhywun yn gofyn i fi beth o cyfraniad mwyaf wedi wneud ym myd addysg, byddwn ni'n tybio, mae y shifft yna yng Nghaerdydd oedd bydd bron yn llosgi i mas, ond joyous i fe'n aruthrol. A mi eithoch wedyn o fanna i sawl sefyllfa, nid anhebyg, le oedd pobl angen rhywun i gael pell welediad a rhoi trefn ar bethau, gan gydweithio a phobl. O'n i wedi bod yn neud y sir am ryw 4 blynedd a oedd amlwg anawsteren datblygu mas yn ardal Trelai. Oedd un ysgol uwchradd lle oedd pennaeth ardyr prwy y ddoi wedi ymddeol yn gynnar ar yr un diwrnod. A doedd neb i weld a fawr o ddiddordeb yn y ddwy ysgol, yn y ddwy swydd. A oedd yr ysgol arall, oedd y pennaeth a'r holl beneithiad cynorthwyol wedi penderfynu gadael ar yr un pryd. Felly, mas fanna i weithio i drio, jyst cadw rhyw fath o sefydlogrwydd, ond hefyd paratoi y ddwy ysgol uwchradd at newid. Bydd hwnna'n gyfnod heriol iawn am wahanol resymau, ond cefnogaeth bobl hyfryd iawn hefyd. A sylweddoli dan benawdau negyddol Trelai, mae yna bobl gwirioneddol arbennig yn byw yno ac yn cyfrannu yno, weithiau'n cael ei llethu gan y problemau sydd o'i hamgylch nhw, ond weithiau ddim. A mae'n hanfodol bod arweinwyr ysgolion yn mynd i'w chanoli yn ytrach na hedfan mewn a hedfan mas yn ddyddiol yn i'w. Felly gymrodd hwnna. Roedd egni newydd mewn ffordd i fi. A wedyn o fanna, daeth cais i fynd i weithio fel ymgynghorydd i'r gwasanaeth sifil ar ddatblygu strwythur addysg Cymru. A fues i hwnna'n freintiedig iawn. Am rhan fwy ar amser fyna, gweithio'n agos gyda tîm gweinidog, Kirsty Williams fel gweinidog fues i, a oedd hwnna'n gyfnod o newid a cyfnod o ddatblygu strategaeth i'r dyfodol. Felly oedd hwnna'n, na fe, a dyna fel fi oedd pethau. A o fanna, es i weithio fel ar llwybr gwahanol mynd i fod yn bennaeth strategol addysg yn Cyngor Sir Powys, trawdd yr awdurdod danferniadaeth drom gan Estyn, nes bod nhw'n dod o'r sefyllfa honno ar ôl 2 blynedd a Cwmni Bach, a wedyn dyna ni.
I chi wedi ymddeol nawr? Wel, cwples i achos problemau iechyd. Reit. Fe ddechreuodd y galon war lan i'r pwynt lle oedd angen llawdriniaeth go fawr. Achos o'ch chi'n gwybod bod na nam ar Ges i'n geni a nam ar y galon, ie. ffindon o hwnna pan o'n i'n 10 Reit. Ond ges i Covid just cyn y dolyg 2021. Ie. A mynd ymddangos i hwnna adael i farc i'r pwynt lle oedd angen llawdriniaeth fawr. Hynny oedd eisiau falf newydd a bypasses, ond oedd hefyd eisiau aorta artificial. A felly ges i'r un i gyd wedi gwneud yr un diwrnod, buy one get one free oedd e. Felly, o tra bod nhw'na, yn dy fe? Ie, o bod nhw wedi mynd mewn, cloddio nhw. Felly, gwples i weithio pryd ni. Reit. A felly, ers hynny, wedi ymroi rôl gwella i gyfres o bethau gwirfoddol, ond ambell i wythnos gaf i alwad ffôn wrth un cyfarwyddwr, ambell i wythnos 2, ambell i wythnos 2 bennaeth, sy'n jyst mae'n gweud, llai siarad ti am awr, wi angen rhannu rhywbeth a wi mwynhau rhain am yr efo'n onest, a sylweddoli faint o bwysau sy'n ar bobl mewn swyddi allweddol, a pa mor freintiedig yw rhywun i chi gwrando a trio deall y broblem a cynnig ffordd ymlaen iddyn nhw. A wedi os nhw ffôn yn ôl 2 wythnos yn ddiweddarach i wedi weithio dde. Mae'n un galondid mawr. Ac mae bywyd yn dda nawr. Dwi'n gwybod pan wnaethon ni gwrdd ddiwedd yr haf, wedwch chi, dwi wedi cael haf ardderchog. Achos mae iechyd nôl a Ydy. chi'n llawn egni. Wy'n nôl yn cerdded y mynyddodd. Wy'n codi yn y bore ac yn disgwyl bydd y diwrnod yn cymryd i gwrs yn iawn. Wi yn ffindo ni'n anwyth angen cwsg bach yn prynhawn. Sy'n byd yn bod arna. Ond falle ta jyst bod yn 60 yw hwnna, wy'n gwybod. Ond na, mae bywyd yn dda ydi. Mae yna wahanol alwadau gan wahanol elusennau. Wy'n teimlo'n gryf drostyn nhw a wy'n trio anrydeddu rheina a'i cefnogi nhw. Achos mae hwnna'n bwysig hefyd, bod chi'n ddim yn rhywun sy'n lleisu dwylo beth bynnag, ond mae'r angerdd yna dros unioni anghyfiawnder yn dal i fod. Chi dal yn gracter yng ngeiriau. Ydw, a i fod yn onest, wy'n fwy crac weithiau na fi esi. O'n i dim ond faint oedd i pethefnos yn ôl yn gwrando'r Balestiniad yn siarad am eu profiad bywyd nhw yng Ngwyl Greenbelt, a mae Caroline yn wedi penderfynu mynd gyda'r Amos Trust Elusen Garth Hewitt fe sefydlodd fi'n meddwl yr Amos Trust. Ni'n mynd i Balestina mis Hydref flwyddyn nesaf i dreulio pethefnos gyda theuluodd sy'n byw dan y wal a dan reolau apartheid yw'r unig air allai ddefnyddio am y ffordd maen nhw'n cael eu trin a gawn ni weld fel llygad dystion. Mae'n y ffrindiau ddewig gyda fi hefyd sy'n sefyll yn gadarn dros y Palestiniad, a wy'n gobeithio gallu cwrdd â rai ohonyn nhw tra bod ni yno, achos nid mater o Balestiniad yn erbyn Israeliad yw hwn, neu iddewon. Mae'n fater o fath arbennig o iddewiaeth sydd yn hapus i dderbyn Palestiniad fel dinasyddion ail ddosbarth. A diolch byth, mae'n leisiau cryf fel Rabbis for Human Rights, lle mae yna iddewon blaenllaw yn gweld yr anghyfiawnder ac yn trio unioni, a mae eisiau cefnogaeth arnyn nhw hefyd. Felly, gawn ni weld beth aw. Felly, ond beth sydd mor ardderchog yw, chi'n ddyn eich milltir sgwar, ond chi'n ddyn y byd i gyd hefyd. Fel wetsoch chi, chi'n rhywun sydd â bydolwg eang, ond sydd yn mwynhau y gwreiddiau hefyd. So di meddwl amdano fe fel yna, ond mae neuadd y pentre a datrys i problemau nhw a mae capel y pentre yn gwneud cyfraniad aruthrol yn lleol ar hyn o bryd i deuluoedd yng Nghennis. Mae digon i wneud yn lleol, ond gwaen i golli bydolwg. A un o'r pethau hyfryd am y byd Cymraeg yw mae wastad wedi pontio o'r oes masnachu gyda môr y canoldir nôl cyn y Rhufeiniad i ddod yn agos. Mae'r masnachu wedi bod yn digwydd, mae'r bydolwg yno. Does dim byd cil am beth bod yn rhan o'r byd Cymraeg, a mae'n bwysig bod e byth yn mynd yn gil. Geraint, yn dymuno pob nerth a egni i chi yn ystod y blynyddoedd nesaf yma, ac i ni'n mor falch
eich bod chi yn dod i roi peth o'r egni na i ni yma yn yr Undeb hefyd. Diolch i chi am dreulio awr diddorol iawn yn Cwmni heddi. Diolch fawr iawn am random o'r astyd a holi mor dreiddgar. Ddim yn boring o gwbl. Diolch fawr. Wel, am hwyl ges i yng Nghwmni Geraint Rees, yn ddyn i filltir sgwar, ond hefyd yn rhywun sydd â bydolwg go eang ac yn rhywun sydd yn becso am bethau. Dwi'n gobeithio y gwnaethoch chi fwynhau yng Nghwmni Geraint a finne, ac os wnaethoch chi, dwedwch wrth bobl eraill ynglyn â'r Cwmni Bach, a gobeithio y gwelwn i chi y tro nesaf.